في قلعة الأبيض أنا بقول إن ما كان معنا مصاري، كان أخوي هناك. طلع لي لهنيك فقالوا لي أنت من جبهة النصر الدولة الإسلامية، والله العظيم لا من دولة ولا شيء، قسما بالله لاجئ. الله وكيلك لاجئ، حتى يعني فتشوا ثيابي، فتشوا كل شيء، ما معي لا ثياب جيش، لا ثياب جبهة، لا ثياب دولي، كل شيء معي هوية مدنية. أنا والله العظيم يا أستاذ فاضل قسما بالله ما في علي شيء. تجي تقعد معهم لو تقعد معاه نص ساعه انت بتقول هذا والله هذا مشان ما يكون يعني مبالغه، هذا والله هالشاب هذا. بكره جمعة ان شاء الله سبت، اذا ما لك شيء بتروح على Yes, sir. Megri Asker ketin nov gundane Millet ker vicupane. Zeki Hepsê me 98 in ji xwe niha. Heşt qewş in. Zaten her qewşekê ji gor cirmî wî ye. Yanî qewşine me hene 10 kes tê de ne, qewş hene jî belkî 15 kes jî tê hene. Zaten nazeyiş belkî destpêkê de tune bû, hindik bû. Lê heya 19 Tîrmehê me resmî elan kir asayiş. Piştî ku me nîzam ji vir derket, kes di vir de nema, dibê we çiqe îcbarî mecbûrî yanî asayişek ava bibe ku ber kanibe kar û xebatê civakê bi kar bîne. Evrêm heval, ez hatime hildikişînim û ji min re wanî şor hatî gotine ez hatime. Hûn çi re min digirin, hûn min dibin darin sebê 20 midan û filan bêvan û kurê min kiriye. Na ez ji ber kurê xwe vina îro bû 28 rûne ez hepsê de me. هي في مشكلة بس أنا ما بعرف المشكلة. جيت ووقفوني إني جبهة النصرة ومسكوني لأني جبهة النصرة، لأن في مشاكل بينهم وبين جبهة النصرة. أهلي كانوا معي، إحنا كنا رايحين على منطقة حتى أتزوج ومسكوني. أول شيء بدي أروح على البيت لأنه أمي صار لي من زمان مثلا ما شفتها، بدي أروح على البيت ومثل بدي أكمل مشواري لحتى الزواج. كانت فكرتي إني أتزوج وبدي أتزوج. Wed'ê em bê bajarê me Kobanê ew Rojava tevayî jî yanî kêfê me pir xweş bû bi vê sewrê me got hîro em ji bin destî diktatoran ji bin destî kesê wanî derketin û bi rastî jî niha em di hepsê Kobanê de ne em kêfxweş bi vê hepsê. Merselen ji secana re jî belkî em hepsî hinek hudûdê xwe derbas dikin, xeberan jî didin, ji esayîşê re jî didin. Dinêrim ewana pê kêfxweş dibin, kes bi wana re deng nake, ne kes wan tazîb dike.